Сахабахаха Виктор Лебедев от Олимпиада официальный сайт игр России сумер демит хамандат нахсанагар суруллар. Допинг джелатыттан рияга болар оннюларга кыттара бобулдубу тустук, дойду спортсменнарын спихегер кирбидден Якутия медиа сурияр. Тоғылан әттәққа беғос кыттара кыттабата бу күннерге чақчы биллехтәк тустуға андой дөкеті гүлләк чемпиона Виктор Лебедев. Лазаннатағы спортивнай арбитражнай суққа сақона соқ бұхары туғынан иск түхерен тұрар. Илдархан Игор Борисов инстаграмыгар моққамығыята Лебедев онна атын спортсменнар бапростарын көрер. Виктор бүгінгі күнгі ғырақаттартан чағайбаққа беғоқ тұрукта қонан әрел барден сұруяр.